Kalou. E keitou sa vakarau tu na noqu Kalou me keitou na tavaki kemuni ena aua kei na miniti ni na gole mai kina noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka nikua. E keitou sa tiko ena nomuni siga ni vakacecegu, na siga ni vakatabuya, ni vakacegu kina, ka ni vakalougatataka kina noqu Kalou. A keitou kerea saka Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu ena vukei keitou ena yakavi vinaka nikua, ena kena seretaki tiko nomuni tukutuku vei kemuni na noqu Kalou, ka bolei saka tale tiko ga kina dui lomai keimami yadudua sara. Sa masu kerekere saka ena yacamuni ko Jisu Karisito, neimami iVakabula dina duadua ga. Veibolei levu, He's coming soon. In these, the closing days of time. Na nuinui levu eda vakanamata kece tiko kina na nona lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. In these, the closing days of time, what joy the glorious hope affords, that soon the wondrous truth sublime, He shall reign, King of kings and Lord of lords. He's coming soon, He's coming very soon. With joy we welcome His returning. It may be morn, it may be night or noon, we know He's coming soon, He's coming very soon. With joy we welcome His returning. It may be morn, it may be night or noon, we know He's coming soon. He's coming soon. He's coming soon. He's coming very soon. With joy we welcome His returning. It may be morn, it may be night or noon, we know He's coming soon. We know He's coming soon. Emeni. We know that He's coming soon. Vereki tiko na ka e kaya na iVola Tabu ni na yaco, e sa yaco tiko. And He is telling us that He is coming very soon for His faithful people. I will serve thee because I love thee. You have chosen to worship Jesus this afternoon. Sing it to Him. Because you love Him, that is why you have chosen to be here. I will serve thee because I love thee. Otioti noda sere vata, ka na qai sureti iratou tiko matasere me ratou na gole cake mai. I serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing, Me da noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na Luvemuni o Jisu Karisito, ni solia tu vei keimami na inuinui, kei na bokoci tiko neimami ivalavala ca ena veisiga kece sara. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi nikua ena nomuni tikotiko tabu saka na Tamai keitou vakalomalagi. Keitou kerea na nomuni veivuke ena bogi vinaka nikua. Me lutu na nomuni vosa, lutu na kena qele dina, me rokovi, me dokai, me laveti ga kina o kemuni na noqu Kalou. Keimami sa vakamamasu me na sovaraki na Lomamuni na Yalo Tabu ki na lomai keimami yadudua. Me qaqa tiko ga o Jisu ki na neimami bula yadudua sara. Keitou masu ena Luvemuni ko Jisu Karisito, neimami iVakabula dei duadua ga. Emeni. Thank you, Lord, for your blessings on me. While the world looks upon me as I struggle along, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And to me, that's all that matters, though the world may not see. I thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. senikau kei na ua ni veicakau. Veiniu ra sua, wai drodro malu, ra tukuna nona loloma. Sa cecere ga nona loloma kei na veika kece ga. Au sa marau ni a mai voli au, au sa qai luvena dina ga. Talei niu sa qai vakila niu sa nona i au dina ga. Ni a susugi au ena ligana imatau, meu bula ena nona qaqa. Sa cecere ga nona loloma kei na veika kece ga. Au sa marau ni a mai voli au, au sa qai luvena dina ga. Sa cecere ga nona loloma kei na veika kece ga. Au sa marau ni a mai voli au, au sa qai luvena dina ga. Au sa marau ni a mai voli au, au sa qai luvena dina ga. Vakabauta ni da na vakavinavinaka ena vuku ni qaqa ni sere eda sa rogoca tiko ena bogi nikua. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena nona loloma, rawa ni da vakabulai tiko kina, ka da rawa ni da kune tiko ena valenisoqoni oqo ena yakavi vinaka nikua. Vakatekivu na wase 2 ena tikina e 1 me yacova na tikina e 3, ka tiko vaqo: A sa buli oti na lomalagi kei vuravura kei na lewena kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka, sa kitaka ko koya. A sa vakacegu ko koya ena ikavitu ni siga mai na nona cakacaka kece ga ka sa kitaka ko koya. Ka tiko vaqo na ikatolu ni tikina: A sa vakalougatataka na ikavitu ni siga na Kalou, ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Au vakabauta na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou eda sa rogoca tiko mai na vica na bogi sa sivi, kei na tasiraki tiko mai na dina mai na nona vosa. Au vakabauta ni dodonu meu kaya ena yakavi edaidai, Siga Tabu vinaka. Siga Tabu marautaki. Eda vakavinavinaka vua na Kalou kei na dina ni nona vosa, ni da sa donui tu mai oqo na iyau o tabu, sa i koya na nona Siga Tabu dina na Kalou. Dodonu meda vakaemeni kina se vaiwei. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua, ni da sa mai yacova tiko oqo na igole ni karua ni macawa ni veivakalotutaki ena vanua soso ni vakaturaga oqo, ena tikotiko e Vugalei. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa yaco tiko na nona lewa, ka sa yaco tiko na veisereki ni nona vosa ena vica na bogi sa sivi me yacova mai na bogi edaidai. Au vakavinavinaka ni dabe tiko na luve ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kila ni duidui na itavi eda dui qarava ena loma ni macawa, ia eda vakavinavinaka vua na Kalou ni digitaka e dua na siga vagalalataka me da rawa ni da vakacegu kina, ka da kunea kina na nona veivakatabui, na nona veivakalougatataki, na nona veivakacegui na Kalou ena bogi edaidai. Kidavaki kemuni tiko na luve ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na luve ni Kalou ni siro tiko mai Wainidinu, ena tikotiko Wainidinu, au sa kidavaki kemuni tiko ena nona vinaka kei na nona loloma na Kalou ena bogi vinaka nikua. Siga Tabu vinaka, ni bula vinaka. Sega ni guilecava tale ga meu kidavaki kemudou na siro tiko mai Delana, mai Nakoro, kila ni dabe tiko o Tui. Vata tale ga kina vei kemudou na vica na duru ni lotu dou dabe tiko ena bogi nikua. Siga Tabu maleka, bula vinaka, na vakalevu na nomudou tiko ena yakavi ni Siga Tabu ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecava meu kidavaki iratou tale tiko ga na takoso mai tai, mai Delavisama, Siga Tabu vinaka, na vakalevu na nomudou tiko tale ga ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemudou na luve ni Kalou eda tiko ena tikotiko oqo e Vugalei, sega ni guilecava meu na kidavaki kemuni tale ga ena nona loloma kei na nona vinaka na Kalou ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni da na duavata ena vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona bula na tamata ni Kalou, talatala Tabaka, ena nona duri tiko ena veibogi. Sa da donuya tale mai oqo e dua tale na bogi me na duri cake kina, me na wasea kina na rarama kei na dina ni nona vosa na Kalou ena bogi vinaka nikua. Talatala, ena vuku i lomalagi, keimami sa kidavaki kemuni tiko, ka sa kidavaki tale tiko ga na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua, ni na yaco me na veisereki, ka me na yaco me na rogoci duadua ga na nona vosa na Kalou ena bogi vinaka nikua. Vei ira na sarasara tiko mai ena ivatavata ni live stream ena bogi vinaka nikua, na vakalevu na nomuni vakagalalataka tiko na nomuni gauna ena nomuni na rawa ni na vakarorogo tale ga ena ruku ni teveli, me da na vakarorogo ka wasea vata na nona veivakalougatataki na Kalou ena nona vosa ena bogi vinaka nikua. Ni mani dabe tiko, dua saka tiko na vosa ni veikidavaki, o koya au rawata rawa, sa vakasaka oya na kena levu. Ena nomuni dabedabe, au na sureti keda ke rawa ni luluqa na uluda me dua na noda masu. Neimami Kalou mai lomalagi, keimami sa tacake vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni loloma kei na nomuni vinaka kei neimami bula me yacova mai ena yakavi edaidai. Sega na gusu, e sega na ka vei keimami Turaga me keimami dolea na veika lelevu, na veika vinaka ni sa vakalougatataka vei keimami kei na neimami bula ni vuvale. E dua ga na ka keimami rawa ni kaya ena bogi nikua, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Keimami sa dabe ena bogi nikua Turaga, kerekere ni vakadabera donu na loma i keimami ena vuku ni tukutuku ni sa vakarautaka me keimami na rogoca ena bogi edaidai. Keimami sa masulaka na nona bula na nomuni tamata ena gusumuni tiko ena bogi nikua. Sa masu ka kerea Turaga ni na vakayagataki koya me waqawaqa, ka me na yaco Turaga me na rogo na nomuni vosa ena bogi nidai, me kakua ni yaco na lewa vakatamata, me na rogo duadua ga na domomuni. Na vakalevu Turaga na nomuni sa na rogoca na neimami masu ena bogi vinaka nikua. Ni vosa Turaga neimami bula malumalumu, bokoca saka neimami valavala ca, Jisu na iVakabula. na davui ka uvuca ga. Sa lako mai ko Jisu, tou rekitaka ka marau kina. Sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Na ka dina ga ena sereki kemudou. Ia ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Ia kevaka sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. O na sega ni kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na ka dina. Na dina. Na dina eda vulica. Na dina e kilai. E dua ga na vanua eda na kunea kina na dina. Ena ivola ga oqo. Da vakavinavinaka ena bogi nikua, turaga kei na marama, ni vakatara solia tiko vei keda na Kalou ena bogi nikua, me rawa ni da mai tomana tale kina na noda vulica na nona vosa. Au kila ni sa talei kamikamica. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya o Jeremaia, niu sa kunea na nomuni vosa au sa qai kania. Kaya o Tevita, na nomuni vosa sa kamikamica vakalevu, a lailai na oni. Dodonu me sa kamikamica, da taleitaka. Na vosa ni Kalou sa lako oqo na ikarua ni macawa, sa vo ga e dua na macawa. Au vakabauta na noda rogoca tiko na vosa ni Kalou, eda vuli tiko na vosa ni Kalou, e vaka ga eda gunu dovu tiko. Yasayasa vaka-Ra dau levu na dovu, keimami dau tei dovu. Da dau gunu dovu, dau tekivu yani e sovuna. Da gunuva sobu, dau dradraluka yani na kena itekivu ni sa laki voleka ni oti na gunu dovu, sa lai gunuvi na vuna, sa qai kamikamica ga. Sa dodonu me kamikamica vaka kina na vosa ni Kalou. Io, ena kamikamica, e dau kamikamica ga na vosa ni Kalou. Kevaka ko masulaka tiko na nomu bula, na rawa ni vosa tiko vei iko na Kalou, na qai kamikamica vei iko na vosa ni Kalou. Da vakavinavinaka ena bogi edaidai, da vakavinavinaka vei ira era vakarorogo tiko mai na live stream qo. Ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, vinaka saka vakalevu na nomuni tune in tiko mai ena veibogi ena loma ni rua na macawa oqo. Au kila ni da taleitaka, da marautaka na ikanakana sa vakarautaka tiko na Turaga me noda ena veibogi, ena veiyakavi. Eda na kune kalougata, eda kune vakacegu kina. Ka na dina tale ga sa i koya na noda inuinui ka kabasi ni noda ilakolako tiko oqo, baleta na Turaga sa voleka. Vei keda na bogi nikua, na veiwekani lomani, na noda ulutaga na via vosa kina vei keda na bogi nikua, oya na ikawakawa mai na mate ki na bula. Da sa rogoca tiko mai na tekivu mai ni matai ni macawa, lako mai na ikarua ni macawa oqo. Levu na itukutuku eda rogoca mai na iVola Tabu baleta na veika ena yaco vei keda ena iotioti ni gauna, baleta eda sa bula ga ni vakataotioti. Sa kaya vei keda na iVola Tabu ya, ni ivola ni Vakatakila na wase 12: Dou reki marau kemudou sa tiko e lomalagi, dou na ca ko i kemudou sa tiko e vuravura. Baleta ni sa lako sobu yani vei kemudou na tevoro. Ni sa cudru vakalevu ko koya ni sa kila sa voleka ni oti na nona gauna. Sa rogoca tiko mai na itukutuku ena bogi. Au vosa tiko me baleta dua na ulutaga bibi. Oya me baleta na mate ca e vitu. The seven last plagues. Io, ya dina ga na veiwekani lomani na ka ena yaco na iotioti ni gauna. Baleta e levu na tamata, e levu era kaya sega, qori e sega ni ka dina, qori e veivakarerei. Wekani lomani, na vosa ni Kalou e sega ni dau veivakarerei. E sega. Sa dina ga ni kaya na iVola Tabu, na vosa ni Kalou sa vaka na iseleiwau batirua. O koya e gata ruarua, qarauna vakavinaka. Ni o sa rogoca na vosa ni Kalou, ciqoma, taura, vakabauta. Baleta o koya vaka na iseleiwau. Koya e vakabulai iko, koya tale ga rawa ni vakarusai iko. Na vosa ga ni Kalou oqo. E kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Sa dodonu ka kilikili vei keda da dabe tiko na veibogi, na bogi nikua, na luvequ yalovinaka. Ni o sa rogoca na vosa ni Kalou, masu. Me vaka na masu nei Tevita ni a kaya, Turaga, ni yalovinaka ni tugana na nomuni vosa ena lomaqu, meu kakua kina ni cala vei kemuni. Ia vei keda na bogi edaidai, na noda ulutaga ena bogi nikua, na ikawakawa mai na mate ki na bula. Sa da na rai mada yani na noda iVola Tabu, e kaya vaqo ka vei keda na iVakatekivu na wase 1 na tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei vuravura na Kalou. Sa dina oya, ni Kalou e bulia na lomalagi kei vuravura, kaya vei keda na iVola Tabu, Same na wase 24 tikina e 1, a nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. Baleta na Kalou e bulia. Ni sa bulia na Kalou na lomalagi kei na vuravura, kei na lewena kece ga, kei na kena veivavakoso kece ga, sa kena ibalebale o koya ga na kena itaukei. E nona. Ka sega tale ni nona e dua. E sega mada ga ni nomu e dua na ka. E nona kece ga na Kalou. Ia sa kaya vei keda na iVola Tabu na bogi edaidai, turaga kei na marama. Sa da na lesu tiko ga na iVakatekivu, na nona veibuli na Kalou mai na imatai ni siga ki na ikaono ni siga. Eda vulica tale ga ni o koya mai vakacegu na kena ikavitu ni siga. Vosa vakalougatataka sa qai vakatabuya. Ni gauna sa bulia oti kina na Kalou na tamata ena ikaono ni siga, kaya vei keda na iVola Tabu, sa yaco mai na siga ni vakacecegu. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou, turaga kei na marama, baleta na ikavitu ni siga na ivakatakilakila kei vakananumi ni nona veibuli na Kalou mai na iVakatekivu. Ia na bogi edaidai, turaga kei na marama, eda raica na veika e bulia na Kalou. Qai kaya vaqo na iVakatekivu na wase 1 tikina e 31. A sa vakaraica na Kalou na ka kece ga sa bulia ko koya, ka raica sa vinaka sara. Ni sa kaya na iVola Tabu sa vinaka sara, ena sega ni rawa ni dua na ka eda na vakamalea rawa kina na tamata, se meda vakalewa, eda kaya e ca, e cala. Sega. Baleta e kaya na iVola Tabu sa vinaka sara. Na bogi nikua, na veiwekani lomani, ni da lesu mada ga na nona bulia na Kalou, nona bulia na tamata, kaya vaqo na iVakatekivu na wase 1, 27. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya, ena itovo ni Kalou sa buli koya ko koya, na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya. Kaya vaqo na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me ra itovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou. Ni da buli na tamata mai na iVakatekivu, a nakita na Kalou keda meda bula tu ga ka tawamudu. Ia na ibalebale ni vosa ya, tou ia, tou bulia na tamata me ra itovo vata kei kedatou ka me ra ucui kedatou, ya ga na bula tawamudu. Ni da sa itovo vata kei na Kalou ka da sa ucui koya na Kalou. Vakatekivu na wase 2 na tikina e 8. A sa tea e dua na were na Kalou ko Jiova mai na tuicake mai Iteni, a sa kauta kina na tamata ka bulia. Sa bulia oti na Kalou na tamata ena were. Qai kaya vei keda e dua na were qo special ga, na yacana ko Iteni. Ni sa tea oti na Kalou na were qo, e nona iteitei na Kalou ena vuravura qo, Iteni. Gauna sa tea oti kina na Kalou, qai kaya na iVola Tabu, sa qai kauta kina na tamata me laki tiko kina, me wereca ka vakatawa. E sega ni nona. O koya na kena caretaker ga. Ena vosa eda dau kila vakavinaka, na steward. Tamata e kena ivakatawa wale ga, e sega ni nona. Nanuma e nona ga na Kalou, baleta o koya a bulia na ka kece ga mai na were. Eda sa kila vinaka, turaga kei na marama, qai kaya vaqo vei keda na iVakatekivu na wase 2, 15 kei 17. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora ki na were ko Iteni, me wereca ka vakatawa. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina, ko iko, ni ko na mate vakaidina. ena siga ko sa kana kina. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa tea oti na Kalou na were ka kece. Na loma ni were oqo qai tea tiko kina na Kalou e dua na kau. Na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Sa qai kaya na Kalou, raica, sa tara mo drau kania na kau kece ga tu oqo ena were. Koya ga oqo drau kakua ni tara, drau kakua ni kania, de drau na mate kina. Sa vosa tiko ga oqo na Kalou. O koya ga lewa na ka kece ga. Koya e nona na ka kece ga. Baleta ni sega ni dua na ka e nona na tamata. Na tamata e dodonu me vakarorogo. Na tamata e dodonu me talairawarawa. Baleta e dua na ka e marautaki, baleta ni da buli na tamata. Eda sega ni buli me vaka tu e dua na vunikau, se vaka tu e dua na manumanu yavaiva, se da vaka tu e dua na manumanu vuka. Qai kaya na Kalou, tou ia tou bulia na tamata me ra itovo vata kei kedatou ka me rauci kedatou. Totoka ya, sega tale ni dua na ka buli ena vuravura oqo me tautauvata kei keda na tamata. Sa qai kaya vei keda na Kalou, sa qai vakasalataki rau. Rau qarauna vakavinaka. Ena were, na loma ni were oqo tiko tale ga kina na meca na tevoro. Drau qarauni kemudrau vakavinaka. Na Kalou sa vakasalataki rau oti. Na Kalou sa vakatakilakilataka na vunikau. Drau kakua ni toro voleka kina. Matai ni ka e kaya na Kalou, drau kakua ni toro voleka yani kina. Ia drau kakua ni tara, drau kakua ni kania. Baleta na siga drau na kania kina, drau na mate. E kila vakavinaka na italanoa ena iVola Tabu. Vakatekivu na wase e 3, tikina e 1 kei 5. Ena loma ni were. Sa kaya vei rau na Kalou, drau qarauna vakavinaka. Kana mai na yasana oqo, na yasana ya drau lako kina, drau kakua ni toro voleka ga na vunikau oqo. Ia na yalewa oqo, o Ivi. Dau na vei keda, rai dua beka na gauna na siga, dau vakasama vakanananu ga ni tamata. Se cava na vuna vakatabuya tiko kina vei keirau na Kalou na vunikau oqo. Tara me keirau kania na vunikau kece ga tu oqo na loma ni were. Ko ga oqo qai sega. Via lako o koya me laki vakaraica, me laki vakadikeva. Na gauna sara ga tu kina o koya na yasa ni vunikau ya, ni viriaki me vakaraica tiko se cava na vuna e vakatabuya kina na Kalou na kau oqo. Kidacala o koya sa yaco mai dua na vakatasisi. Oya na cava? Na gata. Qarauna na vakatasisi. Qai rai o koya, qai raica dua na vunikau, dua na gata ni tu ena vunikau ya. Na gauna vata ga ya ni se tu ga vua na veilecayaki ni ka e raica kei na ka e rogoca, sa vosa. Oi. Sa kaya baki na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were. Raica na nona lawaki ca. Kaya na yalewa, sega, ko ga qo. Cava kaya na Kalou? Kevaka keirau na kania, keirau na mate, e lasu. Baleta e kila na Kalou na siga, na gauna drau na kania kina na vua ni kau oqo, ena qai yadra na matamudrau, drau na qai na vaka na Kalou. Koya ga na nona lasu, a cakava o koya me lomalagi. Vinakata o koya me cecere sara, me tautauvata kei koya sa cecere sara, me lolovi ira na kalokalo ni Kalou. Ko na lasu ga ya kauta tale mai o koya i ra qo. Vei rau o Atama vata kei Ivi. Raica e lasu na Kalou. Baleta e kila na Kalou na siga drau na kana kina, na qai yadra na matamudrau, drau na qai vaka na Kalou. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ia ni sa raica na yalewa ni sa yaga na kau me kakana. A kau meda kania meda vuku kina. Kaya na iVola Tabu sa qai tauca na vuana ko koya ka kania. Na gauna sa kania kina ko koya. Kania. Kania. Kaya na tevoro, sa mate. Sega. Au sa kaya oti ni drau na sega ni mate. Au sa kaya oti vei iko ni lasutaki kemudrau na Kalou. Kania. Sa qai kania o koya. Sa kana o koya. A qai kaya vua na gata, kauta vei Atama. Kauta vua na watimu. Sa qai kauta o koya. Da wilika tiko na iVola Tabu ya, sa qai kauta. Sa qai kaya na iVola Tabu sa qai laki solia tale ga vei Atama. Sa raica o Atama ni sa kauta tiko yani. Sa raica o koya sa laukati tu. Ei, qori na vua ni kau, kaya vei kedaru na Kalou, daru kakua ni tara, daru kakua ni kania. Baleta na siga daru na kana kina, daru na mate. Kaya na yalewa e lasu. Right? Koya sa tokona na lasu ni tevoro. E lasu na gata. Au sa kania, au sega ni mate. Kaya na iVola Tabu sa qai dodoka o koya na ligana, sa qai taura qai kania. Na gauna sa kania kina ko koya, tukuna na iVola Tabu sa qai yadra na matadrau. A rau sa qai kila ni rau sa cava? Rau sa luvawale, rau sa sega ni vaka na Kalou. Na tui ni lasulasu, na daulasulasi, na vu ni ka lasu na tevoro. Ena lasutaki keda tiko ga. Na lasu qo se tekivu ga mai lomalagi. E se lasutaki keda tiko ga na bogi nikua. Ena lasutaki keda tiko ga na tevoro. Baleta e kaya vei keda na iVola Tabu ni o koya na vu ni lasulasu, o koya na daulasulasi. Wekaqu lomani, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, sa qai yadra na matadrau, rau sa qai kila ni rau sa luvawale, rau sa qai cula vata na drau ni lolo ka cakava me nodrau liku. Baleta rau sa rogoca na domo ni Kalou ena were, rau sa qai rere, rau sa qai vunitaki rau, sa qai lako mai na Kalou, sa qai mai tarogi Atama. Ia Atama, ko sa kania na vua ni kau? Atama qai beitaka na Kalou. Na yalewa ga ni solia vei au. Sega, Atama, au sa vakasalataki kemudrau oti. Au sa tukuna oti. Kalou, turaga kei na marama, o koya e dau vosa, o koya e dau vakasalataki keda. Sa baci vosa tiko na tolu na, vica na tolu na macawa oqo na Kalou ena vosa tiko vei keda. Ena vakasalataki keda tiko, turaga kei na marama. Na tevoro o koya na lako tiko mai na nona lasu. E rau na veivala tiko oqo ena veibogi ni noda bula. Ia o cei mo na digitaka? O cei mo na rogoca? O cei mo na talairawarawa vua? Sa qai kaya vaqo na iVola Tabu, turaga kei na marama. Na gauna rau sa yacovi rau kina na rere, sa qai lako mai na Kalou, sa qai kaya vaqo na Kalou, ia sa vinaka. Sa qai vatonaki na gata. Iko gata, baleta ni ko a temaka na yalewa, ko sa na cudruvi vakalevu vei ira kece ga na manumanu tawa lasa ni vanua. Au a sa vakamacalataka i ke na imatai ni macawa. Na gata mai na ivakatekivu, turaga kei na marama, o koya e vakayavana, o koya e vakatabana, e dau vuka, o koya sega ni dau dolo. Mai na dua na vunikau ki na dua na vunikau, o koya e vuka. Ni sa yaco na dua na vunikau, o koya e kaba. E sega ni dolo. Ia baleta ni sa temaka na yalewa, sa qai kaya vaqo na Kalou, iko gata, baleta ni ko tamaka na yalewa, ko sa na cudruvi vakalevu vei ira kece ga na manumanu tawa lasa ni vanua. O na dolo ena kitimu. O na kania na kovu ni soso me yacova na gauna ni vakataotioti. Iko na yalewa, baleta ni ko vakarorogo vua na gata, ko sa na cudruvi tale ga. Ni ko kunekune, o na rarawa. Ni ko sa vakasucu gone, o na vakararawataki vakalevu. Iko Atama, baleta ni ko vakarorogo vua na yalewa, sa na cudruvi na qele ena vukumu. Ko na kana mai na bunu ni dremu na veisiga kece ga ni nomu bula. Yacova na gauna ko na suka tale kina ki na qele, baleta ni ko a kuvu ni qele ga. Sa oti oya, turaga kei na marama, sa qai kaya na iVola Tabu ena iVakatekivu na kena wase e 3, tikina e 24. Qai kaya vaqo na ka e kaya na iVola Tabu: A sa vakaseva kina na tamata ko koya, a sa lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki na tu i cake, kei na yameyame ni bukawaqa, e vaka na iseleiwau sa veigoleyaki tiko me vakatawa na sala ki na kau ni bula. O na veiwekani lomani, kaya na iVola Tabu, e rau sa vakasevi tani mai na were ko Iteni. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai talai mai e rua na jerupi. E sega ni talai mai e dua na agilosi. E sega ni talai mai e rua, sega ni talai mai e rua na agilosi. Sega ni talai mai e rua na serafimi. Qai talai mai e rua na jerupi. Sa kilai ira na jerupi. Kila na nona itutu na jerupi. Ni sa raica na tutu ni vanau, na kato ni veiyalayalati ni Kalou. E raica e rua na agilosi rau tiko kea, o rau ya na jerupi. E talai sara ga mai o rau me rau mai cava? Vakatawa na katuba, na matamata, na sala ki na loma ni koro o Iteni. Baleta me rau kakua ni lesu tale o rau oqo na loma ni were. Baleta ni rau sa beca, rau sa talaidredre ena vosa ni Kalou, baleta ya ga na ivunau ni Kalou. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ni gauna rau sa vakasevi tani kina mai na were ko Iteni, e va na ka e solia wale ga vakailoloma vei rau na Kalou, e sa kauta tani vei rau na Kalou ena gauna ya. E rau sa vakailia sara ga. E va na ka. Kena imatai, Ia na nodrau wili tu me luve ni Kalou. O rau na luve ni Kalou ga, baleta ni Kalou e buli rau. Ni o rau luve ni Kalou, sa qai kaya na Kalou, drau lako tani. Aisea na wase 59 na tikina e 2 e kaya vei keda, ia na nomudou caka cala ga sa tawasei kemudou tani mai vua na nomudou Kalou. Matai ni ka ya. Rau sa vakalia na nodrau bula kalougata. Ni rau luve ni Kalou, ena vuvale ni Kalou, tiko vata kei na Kalou. Sa kaya na Kalou, drau lako tani. Rau sa vakasevi tani, turaga kei na marama. Sa tagutuvi na isema ni veiwekani ya, na Kalou kei na tamata. Ya na vuna mai kaya kina ko Jisu ena Joni na wase 8 tikina e 44. Au na wilika vei keda mai na iVola Tabu ena bogi edaidai. Kaya vaqo ka na iVola Tabu vei keda na bogi nikua. Kaya vaqo Jisu ena Joni na wase 8 tikina e 44. A tamamudou na tevoro, ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Ko koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu, a sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina, ni sa vosa lasu ko koya, ka sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa dau lasulasu ko koya, ka sa vu ni ka oqo. Tamamudou na tevoro. Sa tagutuvi ya. Sa sega ni luve ni Kalou, sa luve ni tevoro. O ira kece ga era cakava na ka ca, na ivalavala ca, ira oqo era sa dau vakatokai me ra luve ni tevoro. Era luve ni tevoro. Ke dua na tamata talaidredre tiko na vosa ni Kalou, vakacacana, buturaka na ivunau ni Kalou, beca na lewa ni Kalou, ni sa sega ni talairawarawa vua na Kalou, ko sa luve ni tevoro. Kena ikarua ni ka, rau vakayalia mai na were o Iteni, oya na nodrau bula tawamudu. Au sa kaya oti, turaga kei na marama, ni Kalou nakita na nodrau buli mai na ivakatekivu, tou ia tou bulia na tamata me ra itovo vata kei kedatou ka ucui kedatou, ka me ra lewa. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, baleta na nodrau sa talairawarawa vua na tevoro ka sega vua na Kalou. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, e rau sa talaidredre baleta ni rau sa kania na kau ivakatabui. Rau na mate kevaka rau na kania. Ia rau sa talaidredre, turaga kei na marama, kaya vei keda na iVola Tabu, ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ena vosa ni Kalou, na ivunau ni Kalou. Ya na ivalavala ca. Ia cava na isau ni valavala ca? Roma 6:23, ni sa kena isau ni valavala ca na mate. E rau sa vakayalia na nodrau bula tawamudu. Ya na ikarua ni ka rau sa vakayalia. Katolu ni ka rau sa vakayalia, turaga kei na marama, ya na nodrau itikotiko totoka o Iteni. Iteni saututu ena vakacegu. Sega ni dua na ka rau leqataka, turaga kei na marama. Baleta na kau, na kena veimataqali era bula, era vua tu i ka. Vua vaka-12 ena dua na yabaki, duidui na vuana ena veivula. Tu tale ga e loma na kau ni bula. E rau qai lai digitaka na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Dua na ka da dau cakava tu na tamata. Ka kece cakava na Kalou e vinaka totoka, keda digitaka tiko ga na ka ca. Ena noda itovo na tamata. Ka ca ga e vinaka. Maleka ga qo. E ka ni lomani na Kalou. Na Kalou. Ia na vuna eda sa rogoca tiko na yakavi nikua. Baleta rau sa vakasevi tani rau mai na were o Iteni. Rau sa vakayalia na nodrau tikotiko totoka. Qai kaya na iVola Tabu ena Vakatekivu na wase 3 tikina e 24. A sa vakaseva kina na tamata ko koya, a sa lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki na tu i cake, kei na yameyame ni bukawaqa, e vaka na iseleiwau, sa veigolayaki tiko me vakatawa na sala ki na kau ni bula. E rau sa lako mai, rau sa vakasevi tani mai na veiwekani lomani, rau sa misitaka na nodrau tikotiko totoka. Se mani vakacava na totoka ni vale da tara, se mani taba tini, se mani taba tolu, e vakoula se vakailoilo wavoki, sa sega ga ni dua na itikotiko me tautauvata kei na were o Iteni. Kena totoka kei na kena talei. Kena ikava ni ka rau vakayalia, turaga kei na marama, sai koya na nodrau bula vakacegu. Nikua keda eda cumu waqara. So na gauna, turaga kei na marama, na noda kaukauwa ni noda cumu waqara, Turaga kei na marama, da sa laki vakacacana kina na Siga Tabu. Eda sa laki caca veiwekani kina. Eda sa kocokoco kina. Eda sa laki butako kina. Baleta ni sa yali na vakacegu. Nikua na tamata vakasaqara tiko na vakacegu. Ke o vinakata na vakacegu oqo, lesu tale ki Iteni. Na ikawakawa. Wekani lomani, vei keda na bogi edaidai. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, ya na vuna nodrau sa vakayalia na nodrau tikotiko totoka o Iteni, turaga kei na marama. Sa yali na vakacegu. E kaya vaqo na iVola Tabu, ena siga ya vei Atama ni kaya na Kalou, ena buno ni matamu ko na kana kina. Ko na kania kina na kemu kakana, ke yacova na siga ko na suka tale kina ki na qele, baleta ni ko sa kuvu ni qele ga. O na buno ena veisiga. O na oca ga. O na vakasaqara na kemu. Mai na were i Iteni na Kalou sa vakarautaka tu ga vei rau na kedrau. Rau sa kana, rau sa vuabale. Vanua ni vakacegu na vanua ni sautu i Iteni. O na veiwekani lomani, kaya vei keda na iVola Tabu, ni rau sa vakasevi tani na vuda mai na were i Iteni, rau sa qai lako ko rau. Rau sa lako, rau sa sega ni kila vei na vanua me rau lako kina. Rau tara vale i ke, rau tara vale i kea, sa sega na vakacegu. Sa sega ga na vakacegu baleta ni sa yali na Kalou. Sa yali ga na vakacegu, turaga kei na marama, baleta ga na tamata. Baleta na ka e digitaka. E tiko ga na Kalou. O koya na vu ni vakacegu. Da qai digitaka tale dua tani tale na ka me da cuva kina ka qarava. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, ia ni sa raica na Kalou ni sa vakaveitaliataki keda na tamata na ivalavala ca kei na mate. Sa qai kaya na iVola Tabu ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou. Sa qai solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua kina ni rusa ira vakadua ga era sa vakabauti koya, ia me ra rawata ga na bula tawamudu. Sa qai solia mai na Kalou na Luvena. Eda sa vakaloloma na tamata. A qai kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama. Sa qai kaya ko Paula vei ira mai Kalatia, ia ni sa qai yaco dina sara na kena gauna, sa qai tala yani na Kalou na Luvena. Ia ni sa lako mai na Luvena, kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kaya vaqo o koya vei ira na siga oya, sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me mai butako ga. O koya mai ravuravu ka vakarusa. Ia au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Ka koya au sa lako mai me mai vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. O na veiwekani lomani, da vakavinavinaka ni sa cavuta na vosa oya Jisu. Tukuna vei keda na iVola Tabu, ko sa qai mai viri kawakawa. Sa qai mai viria koya na nomu ikawakawa. Na noqu ikawakawa, turaga kei na marama. Baleta ko Jisu qo sa lako mai me rawa ni mai kauti keda, vakalesui keda tale, me da lesu ki na were o Iteni. Sa na sega ni Iteni makawa, sa na Iteni vou. Ia na vuna tiko kina i ke o koya ena veibogi. Tolu na macawa ena tiko i ke, ena vosa tiko vei keda. O koya oqo, turaga kei na marama, eda sa na rogoca na bogi nikua na nona viri kawakawa. Na ikawakawa oqo, turaga kei na marama, e vitu na kena duru. Sa mai tekea o Jisu na vitu na duru oqo me viria kina na ikawakawa oqo, me rawa ni da kawaca kece, kece ga, me rawa ni da lesu tale vei Tamada, me da lesu tale ki na were o Iteni, me da lesu tale, me da rawata na bula tawamudu, me da lesu tale ena bula vakacegu. Nikua eda sa na vulica na ikawakawa oqo. Ia da lesu mada na Roma na wase e 6, tikina e 23, e kaya ni sa kena isau ni valavala ca na cava? Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito, o koya ga na noda Turaga. Ena Roma na wase e 6, tikina e 23, kaya vaqo na kena rorogo: A tamata vakaloloma ko i au, o cei ena sereki au mai na yago ni mate oqo? Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku i cei? Vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. O koya ga na noda ikawakawa. O koya sa mai tekea e vitu na kena duru me rawa ni da kawaca, turaga kei na marama, me da yacova na bula vakacegu, na bula tawamudu sa vakarautaki tu Kaya vei keda na tikina oqori, na veiwekani lomani, sa qai mai viria o Jisu e dua na ikawakawa e vitu na kena curu, me rawa ni da kawaca mai na vuravura ni mate oqo ki na bula tawamudu. Bogi nikua eda sa na vakarau vulica. Matai ni duru e mai tekea o Jisu. O koya me mai lia tamata. E Kalou, e tawamudu, a veibuli, nona na ka kece ga, e lewa na ka kece ga. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, baleta ni nanumi keda, turaga kei na marama, qai kaya na iVola Tabu, na plan of salvation, oya o koya me gone lailai. E dodonu me mai lia tamata, me tamata vakataki keda, kena ibalebale qo, o koya ni sega ni lako mai vakalou. Ena lako mai o koya me mai vakataki keda sara ga na tamata. Me vakila o koya na ka kece eda lako curuma, eda sotava tiko na tamata ena bula oqo, ena vuravura oqo. E mai bula sara ga vakatamata. Eda kila vakavinaka na kena italanoa, na nona lako mai, nona lako mai. Biuta tu yani na nona idabedabe vakatui vakaturaga mai lomalagi. Biuta tu yani na nona isulu vakatui kei na nona isala vakatui, na nona idabedabe vakatui. Era qaravi koya tu na agilosi mai lomalagi. E biuta yani o koya baleta ni nanumi iko, baleta ni nanumi au. Siro sobu mai o koya na vuravura ivalavala ca qo. Butobuto ra tu kina na kena meca. Sa qai lako mai. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, na Joni na wase e 1, tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Tikina e 14. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda. Ia keitou a raica na nona iukuuku ni sa vaka na iukuuku ni lewe dubou ga, sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. O koya oqo na Vosa. Au a vosa tiko ena vica na, dua na bogi na macawa sa oti. O koya ga oqo ka vosa mai na ivakatekivu, ni kaya vaqo vei keda na iVola Tabu. Ni ko vuravura oqo a sega tu ni vakacokotaki. A butobuto tu na wase lewe titobu. Sa qai yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Sa qai vosa na Kalou. E rarama mai, a sa rarama mai. Sa qai vakatoka koya na rarama me siga kei na butobuto me bogi. O koya. Sa kaya vei keda o Joni na bogi edaidai. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda. Ia keitou a raica na nona iukuuku ni sa vaka na iukuuku ni lewe dubou ga, sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. O ia na veiwekani, Maciu na wase e 1, tikina e 23. Raica ena bukete e dua na gone yalewa, ka na vakasucuma e dua na gone tagane, ka na vakayacani ko cei? Imanueli. A kena ibalebale na Kalou a tiko vata kei keda. Aleluya. Kalou sa tiko vata kei keda. Ni da tamata ivalavala ca. We are not worthy. Sega. Keda tamata ivalavala ca. Ia na loloma wale ga. Ni sa loloma ka dina na Kalou oqo. Vaka tale ga kina na Kalou na Tamana, ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou. Sa qai tala mai na Luvena. Ni Luvena e Kalou, Imanueli. E kaya vei keda ena siga ya, na gauna ya, turaga kei na marama, na gone oqo. Eda kila vakavinaka ni o koya sucu mai Peceliema ena vale ni manumanu. Tara, tiko na kena italanoa na iVola Tabu. Rogoca na ka e kaya na Filipai na wase e 2, tikina e 5 kei 7. Me tiko na lomamudou na yalo oqo ka tiko tale ga vei Karisito Jisu. O koya ni sa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako, ni sa vakatauvotani kei na Kalou. A sa vakadravudravuataki koya ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. A sa caka me tautauvata kei na tamata. He come down to our level. Siro sobu mai na Kalou me mai vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Ia au sa lako mai me rawa vei kemudou na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na nona lako mai qo, na nona veivakabulai, turaga kei na marama, tekivu sara ga mai na vale ni manumanu. Boi ca, boi vakasisila, manumanu, turaga kei na marama. Tekivu sara ga mai kea. O cei vei keda qo sucu na vale ni manumanu? Dua vei keda qo sucu na vale ni manumanu? Jisu nomu Turaga ko e sucu na vale ni manumanu. Ke dua tiko eke e sucu na vale ni manumanu, rogoca vakavinaka. O Jisu a sucu tale ga vata kei iko. Ena vanua tekivu kina o koya. Keda qo da kalougata, da sucu na vale ni bula. Sa dua na ka na noda vakateratera, noda vakateqateqa. Ni kaci tiko na Kalou, da vakaukauwataka tiko na lomada na yaloda. Da vorata tiko na cakacaka ni Yalo Tabu. Da vakaukauwataka tiko na lomada na yaloda. O sega ni kila ni nomu Turaga, o koya na nomu iVakabula, ko sucu na vale ni manumanu. Au a tarogi keda na bogi edaidai, ceva vei kemuni e sucu na vale ni manumanu? Jisu na nomu iVakabula. O koya na Kalou e mai tamata. Qai kaya vaqo vei keda o Paula vei ira na mai Filipai. Qai kaya vaqo o koya na tikina e 6: O koya ni sa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako, ni sa vakatauvatani kei na Kalou. O koya e Kalou. Baleta levu nikua, turaga kei na marama, era kaya Jisu sega ni Kalou. O koya e dua ga na luve ni matai, o koya na luve i Josefa. O koya e dua ga na parofita, o koya e dua ga na qasenivuli. Turaga kei na marama, na iVola Tabu sa kaya o koya e Kalou. Cava na vuna eda vakatitiqataki koya tiko kina? Ni o koya ga oqo a veibuli mai na ivakatekivu. Cava ga na vuna o cakitaka tiko kina na nomu bula, buritaka tiko vua na i loma nomu bula, ni kerea tiko o koya ni vinakata? Levu na gauna, turaga kei na marama, eda marau ni da dau kaya, Jisu na noqu iVakabula, ko sa mai mate ena kauveilatai, sa rube vakaloloma ena kauveilatai. Da lagata na kena sere, da vunautaka na kena ivunau. Ia ni vinakata o Jisu me Turaga ni noda bula, keda qai cata. Vinakata o koya me nomu Turaga, iko qai bese. Ia ko sa mai mate oti, da marautaka ni o koya sa mai noda iVakabula. Yes. Ia vakacava ni vinakata tiko o koya me Turaga ni nomu bula? Sa kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, turaga kei na marama. Ia na imatai ni duru ni kawakawa oqo e mai tekea na Turaga, oya na nona mai lia tamata. Kena ikarua oqo, ni sa mai bula tiko ena vuravura oqo, me bula tiko o koya ena bula tawa cala. Nanuma tiko ni kawakawa. Kakua ni dua na ka e ca. Kua ni dua na ka me kamusu, kua ni dua na ka me leqa. Nanuma tiko, o koya na noda ikawakawa. Oqo ni kawakawa mai vei ira o Jisu. O koya sara ga, turaga kei na marama, na ikawakawa. Ni sa mai bula ena vuravura oqo, e mai bula tiko ena bula tawa cala. Kaya vei keda na Iperiu na wase 4 tikina e 15. Ni sa sega ni noda bete levu ko koya sa sega ni lomani keda, rawa ni da sa malumalumu. Ia sa dau veretaki vakatautauvata ena ka kece ga ko koya, ia ka sega na nona cala. Na vere vata ga ko e caka vei iko, ko tale ga caka vei au, ko caka vei keda, e caka tale ga vua. Qai tukuna na iVola Tabu, o koya e sega vakadua ni temaki se valavala ca ena dua na vere se dua na veitemaki eda temaki tu kina oqo. Mai bula vakatamata. O koya sa mai tamata. Ia sega vakadua. Tukuna vei keda na iVola Tabu, ia sa dau veretaki vakatautauvata ena ka kece ga ko koya, ia ka sega na nona cala. Levu na gauna, veiwekani lomani, levu vei keda dau cala yarayara tu ga ena dua ga na cala. Masulaka nomu bula vua na Kalou, me vukei iko na Kalou. Turaga, ko sa lako oti o koya na vuravura oqo. Na veitemaki iko temaki tiko kina oqori, a temaki tale ga kina o koya. E sega ni dua na veitemaki eda temaki kina na tamata ena bogi nikua, ena gauna oqo, me sega ni temaki kina o koya. Ia qai kaya vei keda na iVola Tabu, na veitemaki kece qori e temaki kina ko koya, e sega ni dua na nona cala. Era kauta mai dua na yalewa. Da kila vakavinaka na italanoa oqo na iVola Tabu. Era kauta mai na yalewa oqo, era vesuki koya mai o ira na bete, na Farisi kei ira na vunivola, baleta ni ra raici koya ena siga oya. Era sa qai kauti koya mai vei Jisu ena vale ni soro. Tu kina o Jisu vata iratou na nona tisaipeli na mataka ni siga oya. Era sa lako mai, era mai kauta mai na yalewa oqo sa luvawale mai. Era qai mai biuti koya, viritaki koya sobu tu vaqo na mata i Jisu. Era sa qai kaya baleta ni ra via veretaki koya. Era qai mai kaya, Turaga, keimami a raica na marama oqo, keimami vesuki koya sara ga me raica koya luvawale tu qori. E kaya na ivunau nei Mosese, o koya e dodonu me vakaviriki ena vatu. Na cava ni via kaya? Kila vakavinaka tu o Jisu ni ra via temaki koya, baleta era via veretaki koya. Baleta sa kaya tiko vei keda na ikarua ni duru ni kawakawa oqo, ni sa bula o koya me bula tiko ena bula tawa cala. Era via mai veretaki koya. Da kila vakavinaka na italanoa, sa qai kaya na Turaga, kevaka e dua vei kemuni qo sega na nona ivalavala ca, taura na vatu, viriki koya. Tekivu sara ga mai vei ira na bete. Lako sobu vei ira na qase. Bete, Farisi, vunivola, ira kece era tu i kea ena mataka oya. Sega sara ga ni dua e viri rawa. Turaga kei na marama, era sa suka lesu kece ga. Cuva tu na marama qo, waraka ni matai ni vatu me tau vua. Qai kidacala koya, sa lako yani na Turaga, qai taura na ligana, qai kacivi koya. Yalewa, sa vei ko ira kece ga qo? Viraki o koya. Era sa yali, Turaga, era sa lako kece ga. Au via kaya tale ga vei iko, rogoca. Au sega ni lewai iko. Lako, kakua ni o valavala ca tale. E mai bula tiko o koya ena bula tawa cala. Koya sega ni beitaka e dua. Sega ni cata e dua. Jisu e lomani keda kece ga. Se mani vakacava na nomu ivalavala ca ena bogi nikua. Ke mani binia na loma ni vale qo me sivia na delavuvu ni vale laca qo. Se mani vakacava na kena vakasisila, turaga kei na marama, kauta mai vei Jisu. Baleta koya na lomani iko. Koya na vosoti iko. Tata, nana, rau na cati iko, rau cemuri iko. Na isoqosoqo lewe ni lotu na sega ni ciqomi iko kevaka era kila ni vaka tu qori na nomu bula. Talatala soqosoqo lotu, na italatala na sega ni vosoti iko. Na sega. Luvequ, lako ga vei Jisu. Baleta koya na lomani iko. Koya na vosoti iko. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, sa laki yaco sara ga na gauna era sa kauti koya kina vei Ponitio Pailato. Me ra sa veilewaitaki koya, era vakararawataki koya, era vakanakuitataki koya, era warolaki koya, turaga kei na marama. Ni sa davo era, ra qai caqeta, ra qai kasivita. Na Turaga na veivakararawataki e yaco vua. Ia baleta ni a tarogi koya tiko na Ponitio Pailato. Kaya vaqo na Ponitio Pailato, taroga na Turaga, vakacava na ka era tarogi iko tiko kina o ira qo, era beitaki iko tiko kina? Na cava ko via kaya? Tukuna na iVola Tabu, koya e galu ga. Baleta e sega ni dua na nona cala. Na cala cava e cakava me ra beitaki koya kina? Qai kaya na iVola Tabu, sa galu ga ko koya. Sa kurabui na kovana Ponitio Pailato ni galu na Turaga. Sa qai tucake Ponitio Pailato, sa qai kailavaka ka kaya, Aba salava, aba salava, aba salava. Kena ibalebale, is not guilty. E sega na nona cala. E sega ni dua na nona cala e dodonu me mate kina. Era qai kaya na tamata, vakoti koya ga ki na kauveilatai. Ia me vaka na nona ivalavala, sa dau sereka e dua na kaivesu ena veigauna kece ni solevu ni kanavata ni lako sivia. Sa qai vakalomavinakataki ira na tamata o Ponitio Pailato. Au a sa vunautaka i ke na dua na bogi. A qai kaya o koya me sereki mai ko Parapa. Dou digitaka mada, o cei dou sa vinakata meu sereka vei kemudou? Era kaya mai na tamata, Parapa. Sa qai kau mai ko Parapa. Rau sa qai mai tu e matana. Era sa rai tu na tamata. Otioti ni nona taro na Ponitio Pailato. Dou tukuna mai vei au, o cei dou sa vinakata meu sereka vei kemudou? Ia ni bera oya, sa lako mai na watina. Sa mai tukuna vei Ponitio Pailato, kakua ni tovolea mo cakava e dua na ka ca vua na tamata dodonu qo. Kakua. Baleta na bogi au sega ni moce rawa. Baleta sa vosa vei au na Kalou kei na nona agilosi kei na nona Yalo Tabu meu tukuna vei iko, kakua ni cakava vua e dua na ka ca. Ia baleta ni via vakalomavinakataki ira na tamata o Ponitio Pailato, sa qai kaya o koya, sa vinaka. Au sa laiva mada ga. Dou tukuna mai, cei dou sa vinakata meu sereka? Era sa qai kaya na tamata, o Parapa. Koya qo, vakoti koya ki na kauveilatai. Kaya na iVola Tabu, koya sa qai sereki Parapa. Sa qai kaya o koya me lewa, me sa vakamatei na Turaga. E sega ni dua na nona cala me beitaki kina me mate. O Parapa koya e dodonu me mate. Baleta ni tamata cala. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, kaya tiko vei keda na yalo ni parofisai ena siga oya. Era sinai, era bini tu na tamata ena rara ni mataveilewai nei Ponitio Pailato. E tu i kea o vuravura taucoko. Digitaki Parapa, Jisu me lauvako ena kauveilatai. Qai kaya na vada, kevaka au tu tale ga kina, o iko tale ga na digitaki Parapa. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu eda sa rogoca, da vulica tiko na bogi nikua. Ena ika-1 ni Pita na wase 2, 22 kei na 23. O koya sa sega ni cakava e dua na ka ca, A sa sega ni kune ena gusuna e dua na dauveivakaisini. Ni sa vakasewasewani ko koya, sa sega tale ni ia na veivakasewasewani. Ni sa vakararawataki tiko, sa sega ni vosa vakacudrucudru, sa laivi koya ga vua, sa lewa vakadodonu. Na gusuna, sega ni kune vua na lasu se na dauveivakaisini. Se kune vua na vosavosa ca, sega. So vei keda qo qai taunaki ga vaqo, sa bera na ligana, sa lako ni mawi ni matau. Rogoca wale mada ga na vosa, sa lako na vosavosa ca. Dua ga na ka lailai cudrutaka, sa lako na vosa ca. Kaya vei keda na iVola Tabu o Jisu, sega. Raica mada na veika rarawa e vakayacori vua. Qai tukuna vaqo vei keda, turaga kei na marama. Ni sa vakararawataki tiko, sa sega ni vosa vakacudrucudru, sa laivi koya ga vua, sa lewa vakadodonu. Katolu, ni duru ni kawakawa me tekea koya ena dodonu me mate. Nanuma tiko na ikawakawa oqo. Sa mai viria na Turaga. Viria tiko baleti iko, baleti au, baleti keda ena bogi edaidai. Aisea na wase e 53, tikina e 4 kei 8. Vola ko Aisea na parofita qai kaya, e dina sa colata ko koya na noda rarawa, ka sa colata na rarawa ni lomada. Ia eda vakalewa vua ni sa yaviti ka cudruvi mai vua na Kalou, ka vakararawataki. Sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vuku ni noda caka cala. Sa tauvana cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale. Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Ko i keda kece eda sa sese ga me vaka na sipi, eda sa dui lesu tani ki na noda sala ko i keda yadua. Ia ko Jiova sa vakatauca vei koya na noda caka cala kece ga. Sa vakasaurarataki ka sa vakamalumalumu ga ko koya. Ia sa sega ni vosa mai ko koya. Me vaka na lami sa tuberi me vakamatei, ka vaka na sipi sa galu ena mata i koya sa kotiva, sa galu vaka kina ko koya. Tikina e 8, na dauveivakararawataki kei na veilewai sa kau tani kina ko koya. Ia ko cei vei ira na nona itabatamata me ra vakananuma kina, ni sa muduki tani ko koya mai na vanua ni bula, ka sa yaviti ena vuku ni nodra talaidredre na noqu tamata. Ena dodonu me mate. Na ikawakawa viria tiko oqo o Jisu. Koya ga na ikawakawa. Turaga kei na marama, baleta vinakata o koya o iko mo rawata na bula. Sa viri kawakawa tiko na Turaga. Joni 3:14 kei na 15. Ia me vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, e dodonu me laveti vaka tale ga kina na Luve ni tamata, me kakua kina ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya. Me ra cava? Me ra rawata ga na bula tawamudu. Sa kaya ko Jisu, veitalia meu mate vakararawa, me ra bula ga, me ra rawata ga na bula tawamudu o ira na noqu tamata. E kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, oya me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Rogoca mada, ni da tamata ivalavala ca, me rube o koya, qai kaya vaqo o koya, qo na wekaqu. Sega ni kaya o koya, ira na kequ meca. Ira ga na kequ meca vakavuna na noqu mate qo. Sega, qai kaya vaqo o koya, mate ena vukudra na wekana. Kaya o koya, keda qo na wekana. O na veiwekani, vei keda na bogi edaidai. Kaya vaqo vei keda na Roma na wase e 5 na tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda cava? Noda isosomi ni da sa tamata ca. Eda tamata ca tu ga, da valavala ca tu ga, sa mai mate na Turaga ena kauveilatai. Ni dua sa valavala ca, ni vinakata me bokoci nona ivalavala ca, ena kauta mai na isoro. O koya na vaqara mai na nona isoro, ena kauta ena vale tabu, me laki vakacabori ira na bete era na cakava ya, baleta me masulaki na tamata, me bokoci na nona ivalavala ca. Ia oqo e sega, turaga kei na marama. Tamata e sega ni vakasaqara, kauta mai na nona lami se na nona imadrali, nona isoro. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, na Kalou sara ga vakataki koya e vakarautaka na lami, e a na luvena. Ena vukumu, ena vukuda. Vuravura taucoko. Qai kaya na tikina oqo, ni da valavala ca tu ga, sa rube na Turaga. Vei keda na bogi edaidai, eda raica tolu na ka e laveti cake ena kauveilatai. Matai na ivunau. Ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na ivunau. Ni sa kena isau ni valavala ca na cava? Na mate. Na noda ivalavala ca kece, na tamata kece ga, sa mai cola na Turaga. Qai rau rube vata kaya na kauveilatai. Karua ni ka e laveti cake kina na loloma ni Kalou. Nikua turaga kei na marama, ke o via raica na cecere ni loloma ni Kalou vei iko, na kena rabailevu ni loloma ni Kalou vei iko, na kena titobu ni loloma ni Kalou vei iko, ena siga, ena bogi edaidai, tovolea ga mo rai na delana o Kalivari na kauveilatai. O na raica kina na loloma ni Kalou vei iko. Na nodra leqa na Isireli, nodra biuti Ijipita, era lako na vanua o Kenani, era dau vakatovolea na Kalou. Era dau vakatovolei koya na Kalou. Qai kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, na nodra lako tu qo ira na Isireli, era biuti Ijipita mera lako na vanua o Kenani. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, so vei ira lako tu ya, sega ni taleitaki ira na Kalou. Sega ni vinakati ira na Kalou. Baleta na cava? Baleta ni ra beca na nona loloma. Era beca na nona veisereki. Era beca, turaga kei na marama, na ka levu e cakava na Kalou mai Ijipita ni vakamatea na nodra ulumatua ira mai Ijipita. Baleta e vinakata ga koya mera bula ira na nona tamata, mera sereki. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, raica mada na loloma oqo. Na kena ikatolu ni ka e laveti ena kauveilatai o keda na tamata, baleta ni da yali ena ivalavala ca. Sa mai mate na Turaga, ke o vinakata mo raica na Kalou lomani iko tiko na bogi nikua, tovolea ga mo rai na kauveilatai. O na raica kina na levu ni loloma ni Kalou vei iko. O io na veiwekani, na ikava ni duru me tekea na Turaga, sega wale ga ni mate tu yani, ia na dodonu me na tu cake tale. Vei keda na bogi nikua, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, sa mate, ia na dodonu me na tu cake tale mai na nona ibulubulu. Kadua ni Korinica na wase e 15, tikina e 3 kei 4. Niu a tukuna taumada vei kemudou na ka kau a rawata, ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, me vaka na iVola Tabu, ni sa bulu tale ga, ka ni sa tu cake tale ga ena ikatolu ni siga, me vaka na iVola Tabu. Ni sa mate, na dodonu me tu cake tale. Baleta ni kawakawa oqo me viri tiko ga yani. Kevaka sa na mate tu vakadua, na sega ni tu cake tale, ia na ikawakawa oqo sa sega ni yaco. Ni sa mate, e dodonu me tu cake tale mai na mate. Qai kaya vei keda na iVola Tabu na bogi edaidai, tikina e 16 kei na 18, ena ikadua ni Korinica na wase e 15. Io, kevaka sa sega ni tu cake tale ko ira na mate, sa qai sega ni vakaturi cake tale na Karisito. Ia kevaka sa sega ni vakaturi cake tale na Karisito, sa sega ni yaga na nomudou vakabauta. Sa tu vei kemudou edaidai na nomudou ivalavala ca. Era sa rusa tale ga ko ira era sa nei Karisito, ka sa moce tu. O na veiwekani lomani, kaya tiko vei keda o Paula, vosa tiko koya na isoqosoqo lotu oya mai Korinica. Ia kevaka sa sega ni vakaturi cake tale, ena tikina e 17, na Karisito, sa sega ni yaga na nomudou vakabauta. Baleta keda da vakabauta tiko, turaga kei na marama, ena iVola Tabu da sa kila tiko ni Turaga o Jisu e kaya, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ya na vuna, turaga kei na marama, eda solia kina na noda bula vua na Turaga. Se da bula se da mate, sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou, ni da lako vata kei na Kalou. Baleta o koya na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ka tiko vei keda na itukutuku qo ena bogi edaidai. Ia kevaka sa sega na tucake tale, kevaka sa sega ni tucake tale o Karisito, era na sega ni tucake na mate era vakabauti koya, sa na qai maumau na nomudou vakabauta, sa na qai tawa yaga. Ia ni sa tucake tale o Karisito, o ira kece ga era sa vakabauti koya era na tucake tale ena siga mai muri. Kaya vei keda o Paula ya, sa ka talei ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou, se da bula se da mate. O io na veiwekani lomani, ena dodonu me tucake tale. Kaya na Joni na wase e 14, tikina e 19. Malua mada vakalailai, era na qai sega ni raici au tale na kai vuravura. Ia dou sa raici au, niu sa bula, dou na bula tale ga. Keda na bogi nikua, turaga kei na marama, Joni na wase e 11, tikina e 25. Sa kaya vua ko Jisu, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. O vinakata? Kawaca na ikawakawa oqo. Lako mai. Nanuma tiko e rua na sala. E dua rabailevu. E levu na tamata era digitaka. E tini ki na rusa. Dua na sala oqo. Rabailailai. Lewe levu se lewe lailai era lako kina. Lewe lailai. Qo e dua na sala. Qo e dua na sala. Qo na ikawakawa mai viria ko Jisu. Wekani lomani, levu era sega ni taleitaka. Ia ko sa kaya, vei keda na bogi nikua. Ka ni lomani, sa vakavinavinaka ni sa tucake o koya mai na mate. O ira tale ga era vakabauti koya era na tucake tale ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka sa mate na bula ga, baleta ya na siga na lesu tale mai kina. Ia ni sa tucake mai na mate, koya ena dodonu me lako cake. Ena dodonu me lako cake. Kaya vei keda na iVola Tabu na Joni na wase e 16 tikina e 28. Au sa lako mai vei Tamaqu, ka lako mai ki vuravura, au sa biuti vuravura tale ka lako vei Tamaqu. Jisu e lako tiko mai, talai koya mai na Tamana, baleta me lako mai na vuravura oqo, me mai vakasaqara ka vakabula na ka sa yali, ni sa kune me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Sa qai kaya vei keda na tikina oqori. A kaya koya vei iratou na nona tisaipeli, qo ni sa tucake tale mai na mate. Qai kaya koya, sa na dodonu meu lako cake vei Tamaqu. Ena dodonu me lako cake. Vei keda na bogi edaidai, Joni na wase e 20 tikina e 17. Sa kaya vua ko Jisu, kakua ni tarai au, niu se bera ni lako cake vei Tamaqu. Ia mo lako vei ira na wekaqu ka kaya vei ira, au sa lako cake vei koya sa Tamaqu, ka Tamamudou, vei koya sa noqu Kalou ka nomudou Kalou. Ena dodonu me lako cake. Joni na wase e 14 tikina e 1 kei 3. Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. O na veiwekani lomani, kaya vei keda na tikina oqori. Kaya na Turaga o Jisu vei iratou na nona tisaipeli na siga ya. Eratou sa tukuna tiko o Jisu ni na lako cake. Eratou sa mosi na yalodratou na nona tisaipeli. Eratou sa kaya vua, Turaga, kakua ni lako, tiko ga vata kei keitou. Kaya na Turaga, sega, au lako mai vei Tamaqu, au na lesu cake tale. Au na lako tale vei Tamaqu. Baleta, wekani lomani, na ikawakawa oqo me viri tiko. E vitu tiko na kena duru ni kawakawa oqo. Kaya vei keda na tikina oqori, kaya na Turaga, au na lako cake. Ia kevaka kau sa lako cake vei Tamaqu, au na qai vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa vakarautaka oti, au na qai cava? Au na qai lako tale mai. Niu sa lako mai, au na mai kauti kemudou, dou tiko vata tale ga kei au ena vanua kau sa tiko kina. O talei, na veiwekani lomani, na veika sa vakarautaka tu na Kalou me nomu. Na veika sa vakarautaka tu Jisu me nomudou. Ka kece qo, solia tu vei keda na Turaga. Solia tu vei keda na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu sa lako cake o koya. Da kila vakavinaka na veitalanoa ena siga ya mai na ulunivanua ni Veiolive. Eratou sa rai matua ki lomalagi o ratou na tisaipeli. Sa qai lako mai rua na agilosi. Sa qai mai kaya vei rau, kemudou na kai Kalili, dou sa tu ka rai matua ki lomalagi ena vuku ni cava? Ko Jisu ga oqo, me vaka ga na nomudou raici koya ni sa lako cake, dou na raici koya vaka tale ga kina ena siga na lako tale mai kina. Ena sega ni secret rapture. E sega. E sega ni lako lo mai, e sega ni lako mai vakavuni. Ena sega. Tukuna vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ena raici koya na matada kece ga. Me vaka ga na nomudou raici koya ni sa lako cake, dou na raici koya tale ga vaka kina na siga ena lako tale mai kina. Same 24:7 kei 8. Sa lako cake na Turaga. Sa lako cake turaga kei na marama, kila na cava? Lomalagi taucoko e wawa tu. Era waraka tu me tadu yani na gone qo. E kaya vaqo na Same na wase e 24 tikina e 7 kei 8. Dou laveta cake na ulumudou, ko i kemudou na matamata ni koro. Ia dou laveti cake ko i kemudou na kena isogo. Sa sega ni oti rawa me curu kina na Tui vakaiukuuku. O cei qo na Tui vakaiukuuku? O Jiova ka kaukauwa ka qaqa. Sa na dodonu me lako cake, me lako tale vei Tamana. Baleta o koya a lako ga mai vei Tamana. E a talai koya ga mai ko Tamana. Sa mai cava na itavi. Sa dodonu me na lesu cake tale. Ia ni sa lako yani turaga kei na marama, ni sa lesu cake o koya vei Tamana, sa qai laki dabe ga koya ena nona idabedabe. Mai lomalagi era qaravi koya tu na agilosi, era oba vakaoba. Ira na serafimi, era sinai turaga kei na marama. Ratou na qase le 24 kei na ka bula e va, era dau cuva tu vua ena veisiga, ena veigauna, ni bera ni lako mai o koya me mai lia tamata. Vakasamataka na Kalou qo. Iko qai beci koya tiko. mai lomalagi na bogi nikua, turaga kei na marama. O ira na agilosi era sinai, era qaravi koya. Na qase e 24 kei na ka bula e va. Sa laki dabe o koya ena idabedabe vei Tamana. Wilika na iVola Tabu, koya dabe ena liga imatau i Tamana. Dabe o koya, dara na nona isulu, turaga kei na marama. Da vakavinavinaka baleta ni sa soli lesu tale vua. Baleta o koya ga ka ni bera ni mai lia tamata, ya ga na vanua ka tu kina. Era dau qaravi koya tu na agilosi. Ia rogoca oqo na veiwekani lomani. Na ikaono ni duru, e a mai tekea na Turaga. Sai koya, o koya dodonu me noda bete levu. O io, sa lako cake o koya vei Tamana, era sa qaravi koya. Ia na Kalou nanumi keda na Turaga, baleta e tiko e dua na cakacaka se vo me baleta na noda vakabulai na kawatamata. Ia koya na dodonu me noda cava? Me noda bete levu. Na noda vakabulai na kawatamata, turaga kei na marama, sega ni se mai cava e Kalivari. Sega ni se mai cava ena kauveilatai. Ena dodonu me caka na iotioti ni cakacaka. Ya na cakacaka vakabete levu. Tiko o koya mai lomalagi. Koya nikua e noda bete levu tiko. Ena bogi edaidai, turaga kei na marama. Ka vaqo vei keda na Iperiu na wase e 8, tikina e 1 kei 2. Ia sa kena levu ni veika sa vosataki, oti sa vaka oqo na noda bete levu. Sa tiko ena liga imatau ni tikotiko i koya sa levu mai lomalagi. A italatala ena tikina tabu kei na vale tabu dina. Sa sega ni tara na tamata, sa tara ga na Turaga. Wekani lomani, na bogi ni siga edaidai da dabe tiko nikua, Jisu mai lomalagi. Ena yasa ni kato ni veiyalayalati mai lomalagi, ena loqi tabu sara. Sa yaco tiko o koya me noda bete levu ena bogi edaidai. Ni sa kila na nodra cakacaka na bete. Era dau sorovaka, era dau masulaki keda. Sorovaka na noda ivalavala ca, era qai dau masulaki keda. Qo na ka cakava tiko o Jisu na bogi nikua. Ya na vuna, turaga kei na marama, ni sa dua na nomu ivalavala ca o cakava, kakua ni kauta vua e dua na bete vakatamata e vuravura. E sega. Levu nikua, turaga kei na marama, sa cakava e dua na ivalavala ca, qai kauta e valenilotu vei ira na bete vakavuravura oqo me lai masulaka, me vosoti ira na bete. O bete mada ga sega ni rawa ni bokoca na nona ivalavala ca. Qai bokoca rawa vakacava na noda ivalavala ca? O Jisu, o koya na noda bete levu tiko mai lomalagi. Ena maliwa ni Kalou kei keda na tamata. Ni dua na nomu ivalavala ca, kauta vua. O koya na noda bete tawa cala. Tukuna vei keda na iVola Tabu. Rogoca. Ia sa kena levu ni veika sa vosataki, oti sa vaka oqo na noda bete levu. Sa tiko ena liga imatau ni tikotiko i koya sa levu mai lomalagi. A italatala ena tikina tabu kei na vale tabu dina. Sa sega ni tara na tamata, sa tara ga na Turaga. Nikua o Jisu noda bete levu tiko. Masulaki keda tiko. Na ivalavala ca keda da cakava, kauta vua, vakatusa vua. Baleta e kaya na iVola Tabu, sa yalodina, yalododonu ko koya me na bokoca, vosota na noda ivalavala ca kece ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya na Kalou, kauta mai, dou lako mai, dou mada mai, dou mai veivosaki vata. Kevaka sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vuki me vaka na vutika ni sipi. Kauta mai, o koya na noda bete levu. Turaga kei na marama, dau rua na gauna da dau vakatusa kina na noda ivalavala ca. Kakua ni dau vakaweleweletaka na nomu ivalavala ca. Me dau vakatusai na ivalavala ca. E dau rua na gauna vinaka ni noda dau vakatusa na noda ivalavala ca. Dua, na gauna ga o cakava kina na ivalavala ca ya, same time vakatusai iko. Kakua ni waraka. Qai kaya wawa mada, baleta na guilecava. Baleta na ivalavala ca kece ga e vakatusai na bokoci, na vosoti. Na ivalavala ca na sega ni vakatusai na tu ga. Kena ikarua, na gauna vinaka me dau vakatusai kina na ivalavala ca, oya ni dau bera ni dromu na matanisiga. Ni bera ni dromu na matanisiga. Kakua ni waraka, macawa mai qo se vula mai qo. Kakua. Na iVola Tabu e kaya ni bera ni dromu na matanisiga, vakatusa nomu ivalavala ca. Baleta sa yalodina, yalododonu ko koya me na bokoca, me na vosota na noda ivalavala ca. Ya na gauna vinaka duadua. E rua, gauna ga cakava kina, vakatusai iko. Ni bera ni dromu na matanisiga, na siga ya, Vakatusai iko. Sa kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, baleta na noda bete levu tiko mai lomalagi na liga imatau i Tamana. Na ivalavala ca kece ga da lako yani da vakatusa, sa yalodina, yalododonu ko koya. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, kaya vaqo vei keda na Iperiu na wase e 3, tikina e 1, nanuma o koya na noda bete levu. O koya oqo kemudou na veiwekani yalo savasava, sa kacivi me itaukei ni ka vakalomalagi, dou vakananuma na iapositolo kei na bete levu eda sa vakatusa tiko ko Jisu. Koya na noda bete levu tiko na bogi edaidai. Kaya vei keda na ikadua ni Joni na wase e 2, 1 kei na 2. Na luvequ lomani, au sa vola yani vei kemudou na veika oqo mo dou kakua kina ni valavala ca. Ia, kevaka sa ivalavala ca e dua, sa dua na noda dautataro vei Tamada, ko Jisu Karisito na Yalododonu. Ia sa ibulubulu ni noda ivalavala ca ko koya, a sa sega ena vuku ni noda wale ga, ena vuku tale ga ni nodra na kai vuravura kece ga. Rogoca vakavinaka na luvequ ena bogi edaidai. Kevaka sa cakava e dua na ivalavala ca, kaya vei keda na iVola Tabu, sa dua na noda dautataro. Dua tiko na nomu dautataro. E a o Jisu Karisito. Rogoca vakavinaka, na gauna ga cakava kina, vakatusai iko. Bera ni dromu na matanisiga, vakatusai iko. Na gauna vinaka duadua, vakatusa na noda ivalavala ca. Kaya tiko vei keda, turaga kei na marama, na tikina e 2. Ia sa ibulubulu ni noda ivalavala ca ko koya, a sa sega ena vuku ni noda wale ga, ena vuku tale ga ni nodra na kai vuravura kece ga. O koya na noda bete levu. O na veiwekani lomani, na ikavitu ni duru e mai tekea, tukuna vei keda na iVola Tabu, ni o koya e dua na dodonu me lako tale mai. Me vaka ga na nona vosa ni yalayala, kaya vaqo o koya, me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu, kevaka sa sega, au sa kaya vei kemudou, au na lako, au na laki vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa vakarautaka oti, au na lako tale mai. Au na qai mai kauti kemudou, mo dou laki tiko vata kei au na vanua kau sa tiko kina. Na luvequ, rogoca vakavinaka. Na noda tikina sa laki vakarautaka na Turaga, sa vakarautaki oti. Sa vakarautaki oti. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, sa vakarautaki oti tu. Na Turaga e waraki iko tiko ga. Mo lako mai vua, solia nomu bula vei koya. Na ikawakawa oqo, turaga kei na marama, sa mai viria koya ena vuravura oqo. E vitu na kena duru mo kawaca, mo rawata na bula tawamudu. O ia na veiwekani, sa mai viria, sa mai viri kawakawa o Jisu. Na ikawakawa oqo sa mai viria oti o koya meda kawaca, meda yaco yani ki na bula tawamudu. Kaya vei keda e free. E free, turaga kei na marama. Ni o lako i Suva ke o vakaivodovodo, o na sauma na nomu ivodovodo. Ni o vodo waqavuka i ke mo lako i Nadi, vakaivodovodo. Se o vodo waqa, e vakaivodovodo. I lomalagi, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu ni kawakawa oqo sa viria oti na Turaga me baleti iko, me baleti au, me baleti keda. Kaya na italanoa, kaya na iVola Tabu, e free vei keda. O sega sara mada ga ni o cakava kina e dua na ka. O sega ni vakaitavi kina ena dua na ka. Ka kece ga e cakava na Kalou, cakava ko Jisu, baleta o iko mo lako free. Baleta me kua ni dua na nomu iulubale. O na veiwekani, vei keda na bogi edaidai, au via kaya tale vei keda, au lesu tale, au kaya vaqo, ena ivakatekivu, turaga kei na marama, eda temaki na kawatamata ena dua na kau, ia na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Eda bale na kawatamata ena dua na were, ia na were ko Iteni. Ia na viri kawakawa oqo, turaga kei na marama, sa mai cakava na Turaga o Jisu, kaya vei keda na iVola Tabu, eda sa qaqa ena dua na were, io, ia na were o Kecisemani, eda sa voli lesu tale ena dua na kau, ia na kauveilatai. Nikua eda sa wili meda luve ni Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Sa mai volia koya na bula. Sa mai voli keda, kaya na iVola Tabu, eda sa sega ni voli ena siliva se na koula se na veika e caca wale, ia eda sa voli ga ena dra ni Turaga. Sa bau vakasamataka na kemu ivoli? Sa bau vakasamataka na kemu sau levu? Iko sega ni voli na siliva, iko sega ni voli na koula, sega ni voli na veika caca wale, o voli ena dra ni Turaga. Vakasamataka. Taito na wase 2 tikina e 13. Ni da waraka na ka ni veivakalougatataki eda sa nuitaka, kei na nona rairai vakaiukuuku na Kalou levu na noda iVakabula o Jisu. Eda sa waraka tiko qo na nona lako mai, baleta me na mai kauti keda ena vanua sa laki vakarautaka. Sa vakarau tiko? Vei keda na bogi edaidai na veiwekani lomani, rogoca na Iperiu na wase e 9 tikina e 28. Sa vakacabori vakadua vaka tale ga kina na Karisito me cudruvi ena vuku ni valavala ca ni lewe vuqa, ka na rairai mai vakarua ko koya ki vei ira sa waraki koya me ra bula, ena sega ga me isoro. Na imatai ni nona lako mai, turaga kei na marama, lako mai o koya ena vuravura oqo me mai butuka, baleta lako tiko mai o koya me mai isoro ni noda ivalavala ca na kai vuravura kece ga. Na isoro oqo, turaga kei na marama, qai mai cabori ena kauveilatai mai Kalivari. Na gauna sa cabori kina, turaga kei na marama, era qai vakalialiai koya na tamata, era kasiviti koya na tamata. Era qai kaya, iko oqo, o kaya tiko ni iko na Kalou, vakabulai iko mada. Ia na veiwekani, rogoca vakavinaka, kaya na iVola Tabu, na ikarua ni nona lako mai oqo. Kaya vaqo na Paula, kaya vaqo o Paula vei ira na Iperiu 9:28. Sa vakacabori vakadua vaka tale ga kina na Karisito me cudruvi ena vuku ni valavala ca ni lewe vuqa, ka na rai mai vakarua ko koya ki vei ira sa waraki koya me ra bula, ia ena sega ga me isoro. Na nona lako mai oqo, na ikarua ni nona lako mai, turaga kei na marama, o koya na tu ga mai macawa. Ena sega ni mai butuka na vuravura. Ia na nona lako mai, turaga kei na marama, sega ni vaka na imatai ni nona lako mai. Lako mai o koya, turaga kei na marama, me lia tamata, sucu ena vale ni manumanu mai Peceliema, kaya vei keda na iVola Tabu, o Peceliema kece era moce lutu tu, ra sega vakadua ni kila ni sa sucu na iVakabula ena vale ni manumanu. Jerusalemi taucoko, turaga kei na marama, sega mada ga ni dua vei ira na bete me kidava ni sa sucu na iVakabula. Sa vura tu na nona kalokalo. Eratou raica sara mai na tamata vuku me na tu cake na kalokalo oqo. Jerusalemi, era moce. Peceliema, era moce. Eratou lako sara mai na tamata vuku me na tu cake, eratou raica. Eratou sa qai vakatataro mai, e vei beka na vanua sa sucu kina na iVakabula? Sega. Sega i ke. Keitou sa raica na nona kalokalo. Eratou sa lako mai me ratou sa vakasaqara. Kaya vei keda na italanoa, turaga kei na marama, ni gauna sa sucu kina na iVakabula ena vale ni manumanu mai Peceliema ena bogi ni siga oya, e a talai sara ga mai o Kepirieli. Talai sara ga mai o Kepirieli, talai koya mai na Kalou me mai tukuna na itukutuku, sa sucu na iVakabula. Kau mai na itukutuku oqo i Jerusalemi, baleta ra tiko kina na bete, o ira na italatala, o ira na lewe ni lotu, o ira na qase ni lotu, o ira na lewe ni lotu mai Jerusalemi, era tamata ni Kalou. Ni gauna e lako mai kina o Kepirieli, turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, e vakadirorogo o Kepirieli me rogoca e dua na veitalanoa, e dua na veivosaki. Sa sucu na iVakabula, sa sega, sa sucu. E sega sara ga. Tamata e kana, gunu, mateni, moce mai Jerusalemi taucoko. Tekivu sara ga mai vei ira na bete mai vale ni soro. Ni ratou vakadirorogo, sega sara ga ni dua na ivitalanoa me veitalanoataki na bogi ya, sa sucu na iVakabula. Sa vura tu na kalokalo. Sa lako Kepirieli Peceliema. Baleta na gone tiko mai Peceliema, sucu tiko o koya ena vale ni manumanu ena koro nei Tevita. Ni lako yani o Kepirieli me laki vakadirorogo, me rogoca mada ga kevaka e so veitalanoa me lai tukuni vei ira. Ia o koya sa sucu tiko na vale ni manumanu. Vakadirorogo o Kepirieli, sega sara ga ni rogoca e dua na veitalanoa. Tamata kana, moce, moce lutu tu. Gauna sara ga sa vakarau me teke kina o Kepirieli na yavana me sa biuti vuravura me sa lesu cake tale, qai rogoca o koya e dua na domo ni vakasola kakana mai na veico. O ratou na tamata na vakatawa ni manumanu. Wekani lomani, da qarauna vakavinaka. Eda tiko oqo, da nanamaki tiko o Jisu na lako mai. Qarauna vakavinaka nomu tiko ke wawa tiko. De o na moce, sega ni kila ni sa basika na Turaga. Sa sucu na iVakabula. O, vei keda na bogi nidai, au kaya tiko turaga kei na marama, na ikarua ni nona lako mai qo sa na sega ni mai gone lailai. Sa na lako sara ga mai o koya ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu. Era vakalialiai koya na tamata. Ena gauna sa veilewaitaki kina, era luvata na nona isulu, era qai vakasulumi koya e dua na isulu damudamu. Era qai taura e dua na gasau, era qai vakacobara na ligana, era qai kaya, qo na nodra tui na kai Jutia, era qai kasiviti koya. Era qai roba na matana kei na baluna. Era vakalialiai koya. Ia na ikarua ni nona lako mai qo, sa na lako mai ko koya ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu. Sa na dara mai o koya na nona isala vakatui e veitaqataqai. Ena dara mai o koya na nona isulu tiniara, turaga kei na marama. Ena volai na nona isala kei na nona isulu, a nodra Tui na tui kei na nodra Turaga na turaga. Siga oya ena qai macala kina. Sa na lako mai ko koya, turaga kei na marama, ena tu ga mai macawa na qai talai ira mai na nona agilosi. Kaya tiko na iVola Tabu ni keitou sa tukuna ga oqo vei kemudou, me vaka na vosa ni Turaga, ni da na sega ni liu vei ira era sa moce tu ko i keda, eda sa bula tiko me yacova na nona lako tale mai na Turaga o Jisu. Qai kaya vaqo na tikina e 16, ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou, ena qai tucake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. E muri ko i keda, eda sa bula tiko ga, eda na qai kau cake vata kei ira na o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina, ena qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Emeni. Jisu sa voleka. Soli iko vua o koya me nomu Turaga. Ni sa nomu Turaga o Jisu, o koya sa na lewa na kemu, o koya na lewa na memu. Sa rogoca? Sa nomu Turaga. Ia ga na ka e vinakata o koya. Iko mo nona. Soli iko vua. Baleta o koya me solia na kemu, koya lewa na memu. Baleta nikua sega, keda sega ni via soli koya vua na Turaga. Baleta o keda kana ga vakaveitalia, gunu ga vakaveitalia. Na tamata lako i kea, tamata e vakarautaki nona bula. Sega ni o koya kana vakaveitalia, gunu vakaveitalia, bula vakaveitalia, sega. Sa kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, koya ga tu vata kei Karisito, se da bula se da mate. Ia ena qai rairai mai na ivakatakilakila ni Luve ni tamata mai lomalagi, ena qai tagi na mataqali vakayadua ga e vuravura. Era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai ena veio mai lomalagi, ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu. Ena dodonu me lako mai, me na mai kauti keda ena vanua sa laki vakarautaka, me vaka ga na nona vosa ni yalayala. Jisu sega ni tamata me dau lasu. Sega. Ka sa tukuna ena vakayacora, koya ga na cakava. Sa qai kaya vei keda na tikina e 31, ia na qai talai ira na nona agilosi ko koya kei na davui sa rogo levu, ka ra na vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na matanicagi e va, mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi kadua. O, ni sa na lako mai na Turaga, ena sega ni galu, ena rogo na domo ni davui kei na domo ni nodra kaila na agilosi turaga, kei na davui ni Kalou, kaya na iVola Tabu, o ira mada ga na mate era tu vata kei Karisito, era moce tu, era na rogoca na domona. Ira qo era na qai tucake mai. Keda na bogi edaidai, raica, au sa vakatakila vei kemudou e dua na ka vuni, eda na sega ni moce kece. Baleta nona lako mai na Turaga, na so vei keda na bula tiko. Jisu sa voleka. Na so vei keda dabe tiko oqo, ena raica na nona lako mai na Turaga, baleta sa voleka. Eda na raici koya. Ia, ni bera na nona lako mai, vakarau, turaga kei na marama, ena bogi nikua, kaya vei keda oya, raica, au sa vakatakila vei kemudou e dua na ka vuni. Eda na sega ni moce kece, ia eda na vakamataliataki kece ga. Ena vakasauri sara ena vaka na sauriva ni matada. Ni sa uvu na davui sa muri sara, ena uvuci na davui, ena qai vakaturi cake tale o ira na mate me sega ni vuca tale. Ia ko i keda, eda sa vakamataliataki tale ga. Sa na vakaisulu na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa, ka sa na vakaisulu na yago mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Ni sa na lako mai na Turaga, ena qai vakamataliataki na yagoda, turaga kei na marama, baleta sa vakarau oqo meda lako, meda veitata kei na Turaga ena macawa, oti eda sa na qai lako yani ki na bula tawamudu. Ia ni kawakawa mai viria ko Jisu, e vitu na kena duru. Vei keda na bogi nikua, kaya vaqo vei keda na Vakatakila na wase e 22, 12 kei na 13. Ka raica, au sa lako kusarawa mai, a sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. O i au na Alifa kei na Omeka, na kena ivakatekivu kei na kena ivakataotioti, na kena iliuliu kei na kena imurimuri. Na wekaqu, bogi nidai, solia nomu bula vei koya. Tou na lagasere na cauravou ena bogi nikua, turaga kei na marama, da na rogoca na qaqa ni sere oqo. Ikuri ni noda itukutuku ena bogi nikua, sa noda sere masu tale ga ena bogi nidai vua na Turaga, ni da wawa, da waraka tiko na nona lako mai. Yalovinaka, rogoca na qaqa ni sere oqo. Dau nuitaka veika ni bula oqo, na iyau, na ilavo. kei na iyau. Ia au oca wale, kau sega ni kunea na noqu tatadra se yavu kece ga. Au na rokova ga na yaca i Jisu, noqu iVakabula, Tui ka Turaga. E sega tale me rau tautauvata, Jisu taudua na Kalou dina. Na nodra vosa ni yalayala vei Kalou lalai ni vuravura. Au dau rogoca ka dau nuitaka, io era lasu kece kece ga. Au na rokova ga na yaca i Jisu, noqu iVakabula, Tui ka Turaga. E sega tale me rau tautauvata, Jisu taudua na Kalou dina. Jisu taudua na Kalou dina. Jisu taudua na Kalou dina. Neimami Kalou, keimami sa vakatusa ena bogi edaidai ni sa i kemuni ga na Kalou dina. Na Kalou na iVakabula kei vuravura. Ni sa i kemuni ga Jisu, na neimami iVakabula, na neimami Turaga, na neimami Tui. Keimami vakavinavinaka na sere masu vei iratou na cauravou ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na neimami laveti kemuni, vakalagilagi kemuni tiko ena bogi nikua. Keimami sa mai rogoca ena bogi edaidai, Turaga, na veika levu ko ni sa vakarautaka oti tu me nodra ko ira era sa lomani kemuni. Vei ira era sa talairawarawa vei kemuni. Vei ira era sa muria ga na dina, na neimami Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa cuva masu ena bogi edaidai ni yalovinaka, Jisu. Kevaka ko ni sa lako mai ena nomuni matanitu, ni qai nanumi keimami. Qo saka neimami masu kei na neimami gagadre. Keimami kerea saka tiko yani vei kemuni. Keimami cuva masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. au, kemuni serau, na yaloqu e sa marau. Vueti au, sereki au, na yaloqu e sa marau. Ni tubu na veibi au, meu tudei e ligamuni, vei kemuni Jisu. Au nuidei niu sa nomuni. Au reki tu e veisiga, au vakacegu niu kila. Bokoci tu na noqu ca ena dra ni noqu Turaga. Ni tubu na veibi au, meu tudei e ligamuni, vei kemuni Jisu. Au nuidei niu sa nomuni. Ni tubu na veibi au, meu tudei e ligamuni, vei kemuni Jisu. Au nuidei niu sa nomuni. Au nuidei niu sa nomuni. Au nuidei niu sa nomuni. Vinaka vakalevu na sere totoka oya, kemudou na Spiritual Mix. Au vakabauta ni da marautaka na itukutuku vakalomalagi, e tukutuku mai na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Da marautaka tale tiko ga na bula nei talatala. Vei taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vua ena vuku ni kena vauci tale tiko vakavudi vei keda na itukutuku ena bogi nikua. Eda sa na masulaka tiko mai, sa mai cava tale edai na ikarua ni macawa. Sa vo ga e dua na macawa. Au via taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara na gole tiko mai. Vei kemudou na neitou vulagi mai Waijinu, vei kemudou na gole tiko mai Taikadua, mai Delivisama, vei kemudou na tiko vakavolivoliti keitou ga i ke i Vugalei. Au rai tale tiko ga ni so era gole sara tiko mai Suvavou, mai Delainavesi. Vinaka vakalevu. Ni kalougata tiko. E tiko na veisureti ena vuku ni bogi ni mataka, na siga ni mataka. Me vaka eda sa kila tiko ni bogi ni mataka ena sega ni vakayacori tiko, ia ena siga ni mataka e caka tiko i ke na lotu, eda sa sureti tiko, kevaka o ni galala, meda mai sota i ke ena 9 na kaloko ena mataka lailai. Caka tiko na lotu, ni oti ena dua na kena vunau ena siga levu ena 11 na kaloko, ka da na vakasigalevu vata ni mataka. Sa tiko na veisureti oya. Ia, au via taura na gauna oqo meu vakamalemaleka tale, vakavinavinaka vei kemuni kece sara, mai vua e gone taudua ki vua e qase taudua. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa ena bogi nikua. Me nomuni tiko na veivakalougatataki ni Kalou, na veivakacegui nei lomalagi, me sobuti kemuni tiko. Vinaka vakalevu.